Okay. Yan mga idol, ginawian tayo sa bira-bira. Ano yung pain natin, yung ulo fiber na maliit. Shoutout nga pala kayo, no? Christian Amado. Salamat sa pain mo, idol. Efektibo. Malaki-laki yung dumawi. Yelo pinata. Oh, ayun pa no. Pre lang to ni Christian Amado sa akin, pre. Oh. Kusing. Sulo na ubos. Ito lang na boy. Ano ito oh. Tambakol na malaki. Ayan mga idol oh. Oh, laki. Shoutout kay Christian Amado. Yung pahay ko oh. Pre-lag to sa akin ni Christian Amado. Ayan. For watching mga idol.